Благослови, душе моя, Господа, благословение си, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя, имя святое Его. Благослови... Na jednom mjestu, kako kaže, i nastade razdor zbog njega u narodu. Nastade razdor zbog Gospoda našega Isusa Hrista. Jer jednu govoraku, on je Hristos, a drugi, zar je moguće da će Hristos doći kao običan čovjek iz neznatoga plemena, iz maloga grada, nepoznatoga. Gledali su njegova djela i čuli njegove riječi koje niko iskazao nije do tada. A opet sumnjaku i istraživaku da li je to moguće da Hristos bude jedan od nas. Tako i danas sve podjele u svijetu se vrte oko te dileme. Ko je taj Bog? U šta vjerujemo, u koga vjerujemo, da li vjerujemo u djela njegova, ono što vidjesmo i opipasmo rukama svojim, li vjerujemo sebi, svome razumu, religijama i bogovima koje smo mi sami osmislili, idolima koje stvaramo, partijama koje dijele ljude, učelnike koji zauzimaju mjesto Boga, da im se divimo i da im se klanjamo i da prepustimo svoje živote u njihove ruke. Ne samo ove vremene živote, nego nažalost predajmo svoju vječnost. Gospod kaže, vi ste svjetlost, koji primi tu svjetlost ima život vječni. A ta svjetlost je blagodat Svetoga Duha koji obitava u nama, među nama, i samo je potrebno da otvorimo naša srca, da ga prepoznamo, da prepoznamo djela njegova, da prepoznamo onoga koji u nama viče, Ava Oče, Gospode, pomozi nam, da te prepoznamo, da slijedimo tvoje svete zapovijesti, od kojih je prva, ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim, svom dušom svojom, svim bićem svojim i bližnjega kao samoga sebe. To je taj zakon ljubavi koji nam je dat u svetu i veliku pedesetnicu, kada je Gospod na tablicama srca našega ispisao novi zakon ljubavi, koji mi htjeli i ne htjeli živimo. Jer nas sada stalno izobličava i stalno nas podsjeća i mori nas, prinuđava nas da biramo između dobra i zla. Da se nikada ne prepustimo tamu, nego da stalno istražujemo u sebi i da tražimo tu novu snagu da idemo putem svjetlosti. Svjetlost je Duh Sveti, svjetlost je Hristos, svjetlost je Bog Otac. A svjetlo smo i mi kada živimo tom blagodatnom silom koju smo dobili na dar. Ne možemo ništa zaslužiti osim da primimo i da uzvratimo našim malim trudom, ispunjavanjem ovih svetih zapovijesti, ljubavi koju nam je Gospod darovao i daruje. A kako ćemo prepoznati da li idemo pravim putem? Ako imamo radost u sebi, ako imamo ljubav i ako imamo mir, jer Gospod mnogo puta ponavlja mir vam. Donosi mir u duše vaše, sve rasve unutrašnje borbe, stišavam svojom blagodaću
Pročišćavam vas, umudrujem i pokazujem put u život vječni. Ovaj današnji praznik, mnogo bi se moglo o njemu reći. I čućemo u toku dana u svetoj službi, čitat ćemo sinaksar, mnogo značenja koja za nas ljude danas su malo iracionalna. Moramo mnogo da se vraćamo u povijest, u istoriju, da učimo i da tu istoriju svetu ponovo proživimo današnje dane. Da se sjetimo kako su Jevreji nekada pobjegli iz egipatskog ropstva. I u 50. dan, kada su prolazili kroz pustinju, na gori Sinaju su dobili kamene tablice zavjeta. Kamene tablice koje su bile teške, kao i taj zavjet, koji ih ipak težinom svojom primorava, obuzdava, da ne hode svojim strastima, da ne hode svojim željama, nego da polako pripremaju put za dolazak Gospoda našega Isusa Hrista. Moramo mnogo toga da se sjetimo, ali polako, dio po dio, riječ po riječ, i sve se nekako složi u potrebno vrijeme. Da se sjetimo i naših svetitelja, koji je isti Gospod, na isti način kao što nas priziva, prizvao veliki i sveti podvig. I svetog oca našega Vasilija Ostroškoga, piše u njegovom testamentu, služi Bogu i presvetoj Bogorodici u hladnoj stijeni, toplote radi Božje. A ta toplota Božja nije ništa drugo nego blagodat Svetoga Duha, koja nam daje podvig, daje nam tu ljubav, daje nam strah Božji, daje nam svako dobro i svaku radost, ali ne zaboravimo da nam daje i dugotrpljenje, daje nam snagu u stradanjima. Posvjetljuje našu savjest, da se ispitamo, da se očistimo i da čistim zajedno krenemo putem spasenja u život vječni, u naručje Boga našega, Presvete Trojice, Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin.